Ministériu Públiku promove krime haat ba arguidu na'in 61 maka hanesan krime brankeamentu kapitais, esplorasaun jogu online ilísitu, asosiasaun kriminoza, inklui krime fraude fiskál. Iha segunda-feira, loron 29 fulan Juñu ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu jogu ilísitu online ne'ebé mak komete husi arguidu na'in 61. Arguidu sira-ne'e lori ba iha tribunál bazeia ba Nuuk mamuk 2, 27, 26, PNSIC, enkuantu Ministériu Públiku promove krime haat ba arguidu na'in 61 ne'e. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, lori arguidu sira ba iha tribunál iha tuku 9 liu minutu 20 oras Timor-Leste, ho karreta autoridade seguransa nian no karreta truk. Kazu ne'e rasik akontese iha loron sesta-feira, loron 26 fulan Juñu tinan 2026, ne'ebé mak polísia detein iha área Tibar, munisípiu Likisá, enkuantu arguidu na'in 61 ne'e sidadaun Indonézia ne'ebé mak mai ho vistu turista. Portantu, audiénsia julgamentu dahuluk ne'e prezide husi juíza singulár Ercília de Jesus, Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Matias Soares, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi advogadu privadu na'in rua. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.